Aijja alada ibáre kufar ar no mataiyum, aijja alada Anwar bái. Incállah, farim né, incállah? Incállah. Honó uggwá bái zodi aijja Tarek alada kafer mataiye, mani ibá, ibár guná, ibár, bolke ibá óibo de kafer. Ibá musolmanor dairar mazé nize bade cóminde ói, incállah, házir ói giyé, hár uggwá Rohingya bái, incállah, ibáre maf gorí dim, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Hás gorí ó báiyain, añí zedún fura sodor duniyar mazé zedún musolman asó, iín beggúnottú añí hát zor gorí beggúnottú maf sai ó bái, añáttu búl sáñte ói giyói. Toi añáre tuáñra fura koum beggúne añáre maf gorí diyo. Añí Allaye zodi basai rakíle añí endilla sármit endilla ham añí no goríyum. Allah, toi añí noya gorí kalma nosib gorí, beggún kalma talma gorí ore, alhamdulillah, añí noya gorí musolmanor dairar mazé alhamdulillah añí giyói. Toi tuáñra bái endilla añáre sob somoi añáre bála nozore saiba, beggún Allah katu bahir goríba. Toi añí moloi ókkol loi córiyot nuráiyore, córiyot bazaiyore, Kotiyar madrasat sonod aniyore, endilla gorí añí ulama ókkol loi dol óiyore, añáre sáza zi gorá foijje sáza añí háiyi, háiyore añí musolmanor dinor mazé aiccí. Añí nize bade córiyot loiyore nurai, córiyot nuri añí tarar hañsé, añárar báiyainor hañsé, komiti ókkolor hañsé añí házir ói. Añí nize bade uwa inkam gorí, añí nize bade sáza háiyi, añí fura duniyai zedún musolman asó, iín beggúnottú añí hát zor gorí maf sai, añáre tuáñra beggúne maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añáre ekka bála nozore no saiyo. Ekka bála nozore no saiyo. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.